Rupsing Phangcho, dak Charchim 151 a-PS along booth president lo neli, lapen secretary Ronjon Tisso, lapen pi apotsi pini bangso amei mate pherangke aphan nelitum chohang nangkok mate chophan nangkok alamthe bangso aphuthak abangke lason lo. Pini bangso along kachetong mate nelitum kachepha PS Longthom, Mukindur a-PS lapen Amreng a-PS lapen Charchim. La PS Longthom a-PS kethom a-secretary president atum pen chehangsi lapen thek muchot ri muchot, bidi sore do muchot atum aphan rong asar atum pen chenglok la party BJP aphan ahokpet kam keklem abangphu an chetongsi nelitum pini non apor pusitame pherangke athengno lam kaningje nangkok aphuthak abangke lason helo. Nelitum mane ning apun kepophe alamthe abang lason helo. Kedamtang along along a-program pusitame dobomlo, lapen langdunbomlo, langdun charbomlo. Non kevangmi atum BJP aphan kedamtang ko-an pen kam klemklepin atumsi non abang hajat pusitame nasi program dengji dengde alangtum pensi CM along dam pen, alangtum chingki dam pen, dak booth level atum anta concern avelo, mondol atum anta thang abirta avepin pensi alanglitum ning hang pen program pusitame deng pensi bi manda detilo. Lasi laso aphuthak nelitum CM Tuliram sir aphan alanglitum kachongthui mate akhi kangsir laso asai abang nelitum kroi thekthe, lapen booth committee aphanta thang abirta avepin pen nohok a-booth committee along pusitame laso asai abangke denglonglelo pusi nelitum abangke pini laso aning kepung ajoinesi non apor pusitame nelitum press meet abangke hang, chohang nangkok mate chophan nangkoklo. Lasi lason abangke, lason asai abangke badu sitame klemkledet nangpo. Lapen ahokpet BJP aphan kam klemji pu abangphu pulote isi abitung pensi, isi achotai pen mate a-process mesen pensi hajat amei pusitame, nama dengji CM program pusitame nohok ta deng nang, nelitum dengde puke, sita mesen a-process pensi program sitame deng nangji pusi nelitum ahin pen abangke kachiningri mate kapachini abang alamthe abangke lason helo. Lasi kevangji lang apor pusitame non Kareng Phangchopi alangli ke non hetsi Congress pen kevang Mohila a-president lo, non BJP along nangchemarch dunlo, lason athak ala anungve sita dak Charchim an open stage alongsi latum meeting nangdunlo, ha suta neli lasonsi chedebet dunlo, Cleaningson Ronghang alangli ke CM sir si nangtoi dunlo pu. Sitame nelitum ta Amreng along pusitame mondol do, ba do nelitum dak Shakti Kendro atum ta do, mate kopine dolang lason a-committee. Sitame lahoi atum ta thang nelitum phone pen chingkilo, thang abirta ave nelitum aphan ke pu. Jongsi ahokpet BJP aphan kam keklemji abangphu pulote lahoi angton pen mate BJP aphan ansose monit kapi-ongji asai kedengji ninghang pu abangphu pulo tangte lahoi atum pen angton chingki chingvaisi mondol pen kechenglok booth level an angton committee ko-an ma kedo chingki chingvai pensi laso CM program konama interaction program pusitame mass joining pusitame dengpon nangji pusi nelitum ahin pen a-demand abang mane kehang sudak pen nelitum laso abangsi nelitum akar-i akenangsot abangke lahelo. Paningve si ajo alom ladak mei meeting nangpado pu lake kopi aphanlo ladak Charchim arong along mass joining program kebiji pu kapathek ason alanglitum pen kachesik pon mek do ma? Alanglitum abangke lasonlo, kevangji lang 4 tarik niphai phli arni la non pulo August 4 tarik abangsi CM program Charchim alongsi dengpo pusi alanglitum CM pen chingki dam-et jat talo pusi dak meeting along neliphan pusitame nangphonlo, aphrang pen arju-ongle sita la alanglitum nangledet aporsi nangphonlo. Ingpare neli ta dunde ta henolo, ma dun nangkoklo, jano sita ne rongsi vanglo abang, ma chingki chingvailo. Laso aphuthak neli arjulo, lasi nanglitum biri pupe CM program ba BJP aphan ansose monit kapi-ongji asai abangke anuttin ta klem nangpo lapen klem-o nangjilang. Sitame nanglitum ahokpet a-process mesen pensi program deng nangji. Mondol mo pen kaningje ason akaksi mondol atum ta arjulong nangji, angton district pen ta arjulong nangji, EM atum ta lahoi alam chini nangji. Nonke EM ta chinine, dak CM program Charchim along bi puke EM ta chinine, mondol atum ko-an ne do ta secretary president pen chenglok, Shakti Kendro angton chat atum ta mane kedo BJP aphan kekroitang ahokpet kam keklem abarim abangphu bangphi atum ke anuttin ta mane ladak CM a-program bi nangji ba biji pu abangke chinine pin pusi neli phone pen kachingki an lasonsi bang thanlo. Lason pulote nelitum ke nanglitum aphan sitame, nanglitum kethekpon asai along abangke, nelitum nangdeng thekthe. Pusi nelitum ahin abangke, ahin pen abangke, laso abangsi ching neli si pudun daklo. Secretary pen neli dun, ta secretary abang thang si neli abang neli dun. Dak Jirikindeng apart along BJP mass joining program kebi along dopiklo, lasi non nanglitum dak Charchima polling lapen Amreng PS lapen ha, pilo pupo ho? Mukindur PS la Rongthom aphan ta puthot mass joining program ebilang puke nanglitum along dak kejoin atum dopiklang ma, nanglitum aphan ladak nanglitum arong along puthot mass joining kebi pu. Lasi, laso aputhak lo non mass joining dak Charchima PS along mass joining biji pu aputhak along akimi lapen aparty kaprek APHLC lapen Congress, CPIML pen kevangji mate do-olang pu alam nanglitum chinidamde mate mass joining masi kebi along tin ta dolo lapen bipiklo. Isi a koson ho, constituency along ke bithip asonsi dolo, arong tin asonsi bilo. Sitame dak kejoin tang atumsi join lethot lethot. Amonit a-list kataram ke bang suri isi, bang lasonsi paklangklanglo. Sita arnisi Langsun pilo la neli PS under lo. Laso ta nelitum aphan thang concern avesi dak ta mass joining bilo. Komat atumlo lake kebi, akimi a-BJP atumlo ma kebi? Lake kebi abang ke ladak ke hala joining a-list kaporhi ke Lasip Terang alanglisi porhilo. Sitame amensi porhi mane chonalo. Sita joining abang ke bang pharo isi kali bang phok ke banda dak, Labangso a-program kebi ke dak Langsomepi along mass joining program nangli PS under lo bo? Neli PS under lo. Nanglitum aphan nanglitum a-PS under kebi ahut nangliphan kopine nangpachini do ma? Nangpachini mane nini aphrang ason nangpachini mane, o ladak abang angsong CM along chingvai dam thailo tang ha, lahoi hui, amen nangkipu abang, amen abang yok hana jong ye the hadak kipu, rong asar atumsi chingvai damlo. Amat Angtu Sangho pusi hala Ingleng Sangho, Renjo Ingleng si nangpunlo. Amat lapu pulote dun nangpo pulo he. Gari ta impact ke lahoi gari kopine hajat in daito pusitame la non nelitum kedo thit mate BJP aphan ahok ke kam keklem atum abarim atum anke lahoi ahat ta ave. Non kimi ladak ahat kedo ke Lasip Terang atum tang ho. Lahoi atumsi gari ehoi aphan ta latumsi poisa ta ronglo, jat ta rong. Ta alanglitum ke la monit kevan-o lapen mesen joining mar mate meeting lo monit pachetong-o. Ta kali monit ave chair ta kali-o lapen. Penang an arat atum chethan ke, kejoin tang atumsi pajoin lethot lethot pu ko-an ahok lo labangso alam. Laso alam ahok-i pusi neli matha, athe alanglitum kedotang atumsi adhok kunta charvak dun asonsi dolo, nangtum hala dak ta lason charvak dun mati purun dak dolo. Lapen BJP along ahokpet keklem atum ta ave onglo, alang isi kesep son lo, son ta kacharvak atum do nelitum e. Sota booth committee president bang pine pine dorap lo alanglitum pen. Nelitum e charvak lo baideo, nelitum e booth committee along president tangdet lo ke, nelitum e kalang isi lo ma joining dun lo. Amat halaso baideo ta Teronpi mati di. O Prohari Teronpi alangli ta chikup amat neli pulang. BJP along alangli akethe lo, Sor Lenghai la Teronpi ke. Nangli ta chikup dino, chikup bang abidat ke a-list bang hang lok lok chodak. A-list kehang ke bang pharo phli sita amonit ke dak joining ke bang phokep ta ave la mapla karvak lo. Lasi lason pulote sar aphan pusitame akhi kangsirlo. La ilitum kachinghon-nei mate aning kemen-nei CM ko-an ne ha la Council Karbi Anglong Autonomous State Council, la KAAC, laso along CM kecho anut anut angthun lapu dolo sitame alangli ason aning kemen-nei lapen monit rat aphan kanghon kapachingbar ponthek. Lason thot alangli keklem kedam keme sitame non alanglitum ke-ongdung adhok non nangkimi akimi nangkejoin dun adang tu atum nangke alangliphan hadak dampo, a-group latum a-team dampo, sar aphan chingki dampo, o CM, CM sir, mane sir hadak nelitum a-PS along ason mass joining bi nangjipo, alanglitum tangka vanpo. Lasi nelitum kamatha dun ke lason alanglitum sar aphansi akhi kansi. Lasi laso asai abang ke dengri lapen mesen atum mass joining pusitame ahokpet amonit ave pusi nelitum ahin pen ke ningje damthiplo, mate jong damthiplo. Lasi laso asai abang ke dengri non, lason jongsi mass joining deng-olang pute lake a-booth tin mate a-PS tin aphan lake alak lak pusitame tangka varong pen booth level atum adon adon mane kesung aphan rapdun rong lang. Mass joining along kan ladak 10 lakh ne 20 lakh ne tangka vardet tahai. Se 5-6 lakh varvek ko. Sitame laso apot booth akemesen a-booth nangke plus aphan ta ave pusi nelitum matha. Lason atangka kevar ke lake nelitum PS a-sitting aphan jongsi alak alak pilo pulote Nelitum silo grass level atum lo, booth level atum ke adon tin si nelitum dam dunlo. Lasi halatum pen chingki chingvai dam lake la-an pulo ke nelitum si laso asai keklem abang nelitum keklem ke nelitum chot-i pusi neli ahin pen mane pachini dam mane ningje dam itum.